Асабша ашьыжь аахыс абригадақәа гәыԥ-гәыԥла рҽеиҭныԥсахла аус руеит, 2 сааҭк иадамзаргьы рыԥсы ршьарц бригадак аҩныҟа ианцалак, даҽа бригадак аусура иацнаҵоит. Асабша ашарԥаз асааҭ 6 рыбжазы афымцатә станциаҿы абылра аныҟалаз дақәшәеит афымца станциақәа ргәыԥ аусзуҩ Денис Цәеиба. Амца арцәарагьы далахәын, иара убас аиҭашьақәыргыларагьы. Амца анакуаз избеит, атрансформаторгьы амца акит, уигьы зырцәаз са соуп. Нас абригада срыԥхьеит, иааин, аҩныҵҟа иҭалан, рхала идырцәеит. Ашәқәа рзаасыртит, ара ус аӡәгьы дзыҩналаӡом ашә аумыртыкәа. Ацәԥхақәа ркуп, аӡәгьы дзыҩналаӡом, аӡә дааин ак, цәгьарак ҟаиҵаратәы иҟаӡам. Ари зегь зыхҟьаз анагрузка. Арцәара аамышьҭахь абра иҩнагылаз зегь дәылаҳгеит. Аԥхьаҵәҟьа ашьымҭан инаркны аахәлаанӡа бригадак аус руан, ицеит урҭ срыдгьылан. Нас ианаанха, ажьаҳәа инаркны зегь аҳкын, ара ишыжәбо еиԥш зегь былны иҟоуп, ари зегь дәылгатәуп. Уахыки ҽнаки рыҩныҵҟа Денис Цәеиба егьырҭ иҩызцәа реиԥш иԥсы ахьишьо 2 сааҭ заҵәык роуп. Бригадақәа иҟоу рызегь аус руеит, уахгьы-ҽынгьы аӡәгьы дыцәаӡам, аӡәгьы дгылаӡам. Гәыкала иазнеиуеит аус, ара аӡәгьы ибаҩ дацәамашьаӡеит. 14 сааҭ аус руеит, 2 сааҭк ицаны ицәоит, нас еиҭа иаауеит. Ус иаанхеи абри иҟоу зегь дәылганы зегь ҩныргылатәуп. Ари мызкы аҟара аус аҭахуп, ари аусгьы хымш рыла иҟаҳҵаз мчыбжьык аҟара, мчыбжьык еиҳагьы аҭаххаргьы ҟаларын. Ари аплан иарбан, аплан ала ҳныҟәозҭгьы, ас абылра ҳмыхькәа, ну, ҩымз-хымз ҳаҿызар акәын. Арҭ ушьҭа мызкы иалагӡаны иаҳзыҟаҵозар, бзиоуп. Абылра иахҟьаны 16 фымца ихшага афидерқәа ҳәа изышьҭоу акабельқәа назлоу блит. Иахьазы иҿыцны иқәдыргылахьеит афымца ихшагақәа ааба. Ари аячеикақәа иаҟаҳҵаз иблит 16 цыра, аус руан абра, иблит 16-гьы, избанзар цырак аанымхаӡеит абрантәи, ҳхы иаҳархәаша аԥхьа ҳәа маҭәахәык ҳзалымгаӡеит, аиха ӡыҭит. Атрансформаторқәа абра игылаз руак агәаҭара иаҿуп, избанзар ибжьысзар ҳәа иацәшәоит. Уажә иахьатәи аамҭа азыҳәан абра иҳаргылеит фымца еикәшарҭақәа ҟазҵо фба, уажә ҽа ҩба аваҳаргылоит, убырҭ аамҭала алашара раҳҭарц азыҳәан. Абылра иахҟьаны ацҳа ҟаԥшь инаркны ареспубликатә хәышәтәырҭа аҟынӡа Аҟәа араионқәа лашарада иаанхеит. Арҭ ахымш имҩаԥго аусурақәа ирыбзоураны араионқәа рыхәҭак алашара роуит иахьа ашьыжь. Уажәы Аԥсыра алашара роуеит, уажәы иршеит абжакы, ара подстанциа ипит ҳәа иоуп, уаантәи рырҭеит, Синопынтәи хәыҷык рырҭеит, Баслаҭынтәи хәыҷык, нас ана Сухум 2 ҳәа иоуп, уаантәигьы, ну, ԥсыхәа ахьынӡамаз акабель ласу ес ааишаны убыс, нас араантәигьы шьҭа иаха, нас иаха асааҭ 4-5 рыбжа рзыҳәаны алашара раҳҭеит. Аха нас иахьагьы зегьы ҳазрымҭаӡеит. Измауц араионқәоуп, абжәахьа абжәы абри акабельқәа изҿу, уи абри Колос ҳәа иахьашьҭоу абри араион аан ирмоуӡац, Аринак араион аан ирмоуӡац, еиҭа иашҭуха абрахь аҩада ирмоуӡац, интернат аганахь ирмоуӡац, аха убригьы абжәы иаҿуп аҟаҵара. Ианбароуеи? Иахьа амш иалагӡан жәаҳәарада ироуеит. Ари иашҭхәа ақыҭа урҭ макьана ироуама? Урҭ иашҭуха ақыҭа уаагьы ироуеит. Уажәы абра ячеика иаанханы иоуп, уажәы аргылара ҳалагоит, аҭыԥ аарыцқьаны, убри шҳаргылаз урҭгьы уаха ироуеит жәаҳәарада. Аха абраҟагьы уадаҩрас иҟоу абылра аан аԥхасҭа зауз афымца ихшарҭақәа руак аус ахьамоу иахҟьаны иаанхаз трансформаторк амч ақәхаӡом ауааԥсыра зегьы лашарала реиқәыршәара. Афымца станциаҿы иқәгылаз афымца ихшагақәа 16 рахь ҩ-фымца ихшарҭак рҟынтәи афымцамч неиуан. Иҳәатәуп акы 25 мегаватт афымцамч шаанашьҭуа, рыҩбагьы неицҵаны 50. Иахьа абылра аан аԥхасҭа зауз атрансформатор иахьыз аилкааразы аспециалистцәа агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Аҩбатәи атрансформатор еиҭашьақәыргылахаанӡа Аҟәа ауааԥсыра графикла акәхоит алашара шроуло. Уи анышьақәыргылахо макьана еилкаам. Абраҟа иҳәатәуп абылра иахҟьаны амаруга мацара шакәым иблыз, 110 киловатт мҩанызқәа акабельқәагьы ааха шроуз. Амшын Еиқәа фымцамч, Аҟәатәи афымца ихшарҭақәа рыстанциа, араион станциақәа русзуҩцәа абылра ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы иахьа хымшуп аус руеижьҭеи. Уажәы шәара ишыжәбо еиԥш, иблыз акабель аԥсахразы аусурақәа цоит. Иахьа иблыз амаругақәа зларыԥсахуа инвестпрограмма ҳәа акәу ирҭагӡаны амаруга ҿыцқәа аахәаны ишьҭан. Амшын Еиқәа фымцамч планс иаман ашықәс ҿыц ааиаанӡа урҭ рыԥсахразы аусурақәа хәҭа-хәҭала рымҩаԥгара, акыраамҭа ауааԥсыра лашарада иаанымхарц азы. Аспециалистцәа излазгәарҭо ала, амаругақәа ахьажәызи ирымаз ақәыӷәӷәареи абылра ахылҿиааит. Иахьазы амаругақәа рыхәҭак макьаназы иаарымгац, аха аусурақәа мҩаԥыргонаҵы урҭ аҭыԥ аҿы иҟалоит. Амшын Еиқәа фымцамч аусзуҩцәа русура иацу аџьабаа адагьы ашәарҭарагьы аанарԥшуеит. Абылра ахьыҟалаз иҟалаз аҭыԥаҿы 21 шықәса зхыҵуа специалистцәа руаӡәк афымца ахьисыз иахҟьаны 30% ицәеижь блит. Иҭагылазаашьа уадаҩуп ҳәа азырыԥхьаӡоит аҳақьымцәа. Ҳазну аамҭазы ачымазаҩ ахәышәтәра ҳәа Урыстәылаҟа ддәықәырҵеит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхиа, Аԥсуа телехәаԥшра.